Wel, croeso cynnes I chi, hyfryd gweld chi yma'r bore yma. Ni'n cael ambell I broblem bach efo technoleg, ond gobeithio bydd ni ddim yn ymharu ar ein hyfforddiad ni o Dduw. Fel chi'n gweld Emyr sy'n arwain bore yma, a mae'r hodri draw yn Caerfyrddin am y bore. Ar ôl yr oedfa gai anwch chi aros I gael paned, ni fyddai cymdeithas efo'n gilydd ac yna yn 8:40 i ddysgo Sul ac yna gorffen yn gweithio prydlog heddi fe'n 4:15 wedi gan bod cyfarfod gyda ni bydd rhai ohono ni draw I heol Don Prynhawn yma I gynnal oedfa am 3:00 Yna 5 ceno bydd cyfarfod eto Emyr yn arwain. Nos Fawrth Cwrgweddi 28 fan hyn, bore Di Mercher yn hyd Nia, paned y sgwrs ac yn edrych trwy'r salmen. Nos Iau, trafod Emyr gyda... trafod Emyr? Trafod Emyr. Ar y Zoom am 8:00 a Tad Emyr. Nos Wener, clybiau, ac yna bore Di Sadw mae'r Americanwyr yn cyrraedd. A'r bwriad yw cyfarfod nhw wrth y stesiwn tua 10:00 a gwario y dydd gyda nhw I trio cadw nhw ar ddihun. Maen nhw'n cyn iawn I fynd draw I Gastell Caerffili. A gobeithio bydd y dydd yn gorffen o ran cyfrifoldeb ni gyda nhw am tua 6:00. Gyna ar y Sul oedfa fan hyn, fel arfer yn y bore am 10, bydd dim ysgo Sul wrthos nesaf. Am fod i'n hanner tymor. Ac yna pnawn Di Sul, wel ar ôl yr oedfa, fydd fwy o ddefnyddio fel mae'r wythnos yn mynd mlaen, ond gobaith yw bod ni'n cael rhyw cinio gyda'i gilydd, falle yn ti Emyr y Catrin, neu falle bydd trefniadau eraill. Ac yna yn y nos am bydd oedfa bach o wahanol, cawl a chan, byddwn ni'n cael rhyw eitemau gwahanol, bydd gair yn cael ei rannu, ac byddwn ni'n canu cwbl o ymynedd. Ac ar ôl yr oedfa, lle paned bydd yna'n gawl, fel cyflwyno Americanwyr I ryw draddodiadau bach Cymru. Gyda dydd yn dilyn â ni, bydd yna daith wedi o gwmpas Eglwys Newydd, gyda nos Fawrth bydd noson Americanaidd. Felly mae mwy o fynyddoedd I fod am hynny. Y mis yma, mae casgliad y mis yn mynd at enfys gobaith. Os nag chi yn ymwybodol, mae enfys gobaith yn gweithio gyda'r digartref yng Nghaerdydd, teuluoedd bregus a hefyd ceiswyr lloches. Dyna eu gwaith nhw. Maen nhw'n rhannu bwyd gyda'r bobl, rhannu dillad, mae dyn nhw siop elusen ac yn gwerthu dillad yn rhad iawn yn eu canolfa nhw yn Nghaerdydd. Maen nhw hefyd yn rhannu pecynnau bwyd, a maen nhw gyda'r bwriad wrth rannu pecynnau bwyd I datblygu sgyrsiau a yn gobaith yw bod y sgwrs yn mynd at yr efengyl. Maen nhw hefyd yn rhedeg y Paradise Run, sef rhannu prydau bwyd cynnes ar y nosweithiau yng nghanol y ddinas eto y digartref a'r bregus. Ac yn y cyfnod yna, maen nhw'n ceisio rhannu tractiau. Yn braint ni mis yma yw cyfrannu ar gyfer y gwaith yna yng Nghaerdydd. Dyna'r coediadau. Newch ni weddio. Oedd y weitad I diolch nawr am gyfle a rhyddid I ddod at ei gilydd I daddoli di ac arglwydd ni'n gofyn byddwn ni'n ymwybodol o'r braint, byddwn ni'n ymwybodol o mawredd, beth ni'n ei hwn I yn fod I ganu mawl I y Duw fyw, y Duw sydd yn bresennol yn bob man, y Duw sydd yn y nefoedd. Ni'n canmol yr arglwydd Iesu Grist sydd yn gorff yn y nef ac yn gweddio drosto ni, ac yn gweld nid yn unig pob beth sy'n digwydd, ond yn gweld ein calonau ni. Ac yn ei gweddio felly o arglwydd cynhesau'n calonau ni ato fe ac ata ti. Yn ei gweddio bydd y cyfan bydd yn digwydd bore yma trwy'r dydd yn glod Iesu Grist ac y byddwn ni arglwydd yn ymwybodol ohono ti yn siarad â ni. Os ydyn ni'n blant I ti yn barod, y bydd yna rhyw ddiolchgarwch newydd, y bydd yna rhyw ga newydd yn ein calonau ni, y bydd ydy'n cynhesu ein calonau ni ata ti,
ac y byddwn ni arglwydd yn cael ein tynnu yn nes ac yn nes at y tŷ dy hun, sy'n ni ddim yn credu byddwn ni siarad â ni am y tro cyntaf yn ei bywhau ni o sgwennu i fod yn dda. Bydd gyda rai os rai fan hyn ar y trwy gyfnod anodd, ni gweddio bydd yr oedfa bore yma yn gysyll ac yn foddion braf iddyn nhw o sgwennu i fod yn dda. Rhywun wedi, bydd gyda Emyr fan hyn nawr, bydd gyda Podri yn Gaerfyrddin, a lle bynnag yn air yn cael ei bregethu ffyddlon, ar gwyd llwydda y gwaith a gogoniant Iesu Grist. Rhywun wedi ni felly, derbyn ei mawr am diolch, am bod ni'n gofyn pob beth yn enw i gwareddu Iesu Grist. Amen. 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 A ni'n barhau i foli trwy ganu gyda'n genedlu 157 yn Rydmal 2. Mae'n gobeithio bydd hefyd ar sgrin. Gorffennwyd y Meseia roes ei bywyd dros chwechodau'r byd. Ni'n mynd i fod yn meddwl tipyn bore yma am yr Efengyl. Yr Efengyl yn un air digon byr yn cyfleu rhywbeth enfawr i ni. Ond mewn ffordd, mae'r Efengyl yn cael ei grynhoi ni fan hyn yn ydy. Mae ryddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben ambell drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn brynhawn drwy aber cawroedd. Mae perffaith iawn drwy waed yr oed. Bu farw Iesu droson ni. Diolch iddo. Yn ei sefyll i ganu yn hyn.
trwy'r llythyr yma. A ni yn tynnu nawr at y diwedd. Ac ym Mhenor 15, i ni'n cyrraedd mewn ffordd adran fawr olaf y llyfr. A Paul, unwaith eto, yn delio gyda problem fawr oedd wedi ymddangos yn yr eglwys yn Corinth, sef bod yna ddryswch ynglyn â'r atgyfodiad. Felly, ni'n mynd i fod yn y bennod yma am rai wythnosau, ac ni'n mynd i fod am sawl wythnos jyst yn yr 11 adnod gyntaf. Dyna ni'n mynd i ddarllen bore yn adnod a 11. Be mae Paul yn neud mewn ffordd fan hyn yw mae'n gosod sylfaen ar gyfer y ddadl fydd yn dilyn. Mae'n atgoffa y Corinthiaid o'r Efengyl. Mae'n atgoffa nhw o'r ffaith fod credu mewn atgyfodiad. Credu mewn atgyfodiad hanesyddol, llythrennol, yn rhan hanfodol o'r Efengyl rwy'n nhw wedi credu. A felly ni'n mynd i dreulio chydig o wythnosau yn meddwl am yr Efengyl, ac yn meddwl am beth yw hi i fod yn Efengylaidd. Enw swyddogol yn Eglwys ni yw Eglwys Efengylaidd Gymraeg Caerdydd. A mae rai pobl yn meddwl os angen i ni newid hynny. Achos mae'r gair Efengylaidd erbyn hyn, wel, dwi ddim yn den poblogaidd iawn am sawl reswm. Mae'n meddwl gwahanol bethau i gwahanol bobl. I rai, mae'n derm brwnt, bron a bod, ac os maen nhw'n clywed y gair Efengylaidd, dyn nhw ddim eisiau gwrando o gwbl ar y neges. I bobl eraill, maen nhw'n dweud bod nhw'n Efengylaidd, ond dyn nhw ddim yn cytuno ar llawer o bethau sylfaenol. Felly be ni'n gobeithio bydd yn digwydd dros yr wythnosau nesaf, byddwn ni'n mynd at reifyn yr Efengyl, ond hefyd beth i ni'n golygu pan ni yn defnyddio'r term Efengylaidd. Fel fi dweud, bore yma, ni jyst yn mynd i ganolbwyntio ar rai o'r adnodau cyntaf yma. Mae'n allan 1 Corinthiaid 15 ac adnodau 1 i 11. Yr wyf am eich atgoffa y gyfeillio, am yr Efengyl a bregethais i chwi, ac a dderbyniasol chwythau. Yr Efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. A ydych yn dal i lymu wrth yr hyn a bregethais, ond yn ofer y credaswch. Oherwydd, yn y lle cyntaf, trafodaeth i chwi yr hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythura. Iddo gael ei gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythura. Ac iddo ymddangos i Cephas, Pedr, ac yna i'r 12. Yna ymddangosodd i fwy na 500 o ddilynwyr ar unwaith. Ac mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iagob, yna i'r holl apostolion. Yn ddiwethaf oll be ymddangosodd i Minnau hefyd, fel i ryw ethil o apostol. Oherwydd y lleiaf o'r apostolion wyf fi nad oedd deilwng i'n galw yn apostol gan i mi erlyd Eglwys Dduw. Ond trwy ras Duw, yr wyf yr hyn y dwyf, ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn olwen. Yn wir, mi lafuriaeth yn helaethach na hwy i gyd. Eto, nid my fi, ond gras Duw a oedd gyda ni. Ond pryd bynnag, a'i my fi, a'i hwy. Felly yr ydym yn pregethu, ac felly y credaso chwythau. Amen.
atgoffa gyfeillio. Corygiad yn cynnig o anghofio, neu wedi anghofio rhywbeth. Ac mae gan i mi gan i nawr yn dweud rhywbeth tebyg amdano ni, datguddiau i mi yn gyswllt, y groes a'r galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ato fi, datguddiau i mi'n araf, i lyga'r gwan fy ffydd. Yr hoelion a'i trwanodd y rhai am graith yn rhaid i ni mor gyflym i anghofio, ni angen cael ein atgoffa yn gyswllt. A gyda chi sefyll i ganu. Gwanwyn, tymor y haf, tymor y hydref neu dymor y gaeaf. I'r dylawlan gyntaf eto. Tymor y hydref. Chi ddim dysgu am dymor y hydref yn yr ysgol? Do? Na? Na do? Ond, chi wedi dod i'r capel heddi, llawer o beth sydd ar y llawr. Mae lot o ddail. Chymod be? Mae yna lot o ddail yn yr arfi. Mae llwyth o waith wedi wneud yn y hydref. Hynny yw brwsio dail o'r patio sydd wedi disgyn o'r coed, tocio neu pliwnio planhigion nôl ar gyfer y gwanwyn, hyd yn oed plannu bulbs efo'r cennin pedr y tulips yn barod ar gyfer y gwanwyn. Felly, wrth diwetha, es i'r ganolfan arwyddio yn Nghaerffili, dwi'n byw yn Nghaerffili, un o'n hoff lefydd yn y byd i gyd. Chymod be, prynes i
poeni yn fawr iawn yn y menig yma. Maen nhw'n dda i ddim. Dwi'n ddim wedi helpu fi i arwyddio o gwbl. Rwy'n beth, dwi'n ystyried mynd nôl ar ein i'r ganolfan arddio a gofyn yn garedig am yn arian nôl. Achos maen nhw'n dda i ddim, maen nhw'n ddi-werth. Na roi enghraifft i chi am, un diwrnod yn ystod wythnos, es i'n allan i'r ardd am wneud bach o arddio, nes i osod nhw ar y bwrdd, gyda fi ar y patio, a nes i ofyn yn garedig iawn, ydych chi'n gallu brwsio'r dail oddi ar y patio, please? Dim byd. A dim byd i ddweud. Dim byd o gwbl, ddim symud o hwnna. Felly, ddod nesaf, yn dod reit, yna un tro arall, nes i allan nhw i'r ardd eto, nes i roi nhw ar y bwrdd ar y patio, tro nes i ofyn iddyn nhw i blannu ychydig o fylbs i ni. Fylbs cefn pedr a tulips yn y potiau. Byddech chi'n gallu plannu bylbs i ni yn y potiau, please? Eto, dim byd. Nid nhw'n jyst gorwedd yna ar y bwrdd, jyst fel ni'n neud nawr, yn ddiwerth, yn dda i ddim. Dylwn ni fynd nôl yn i'r ganolfan arddio? Oes yna syniadau i'n gallu helpu? Elsie, pryd dylwn ni fynd nôl Ond, os gyda chi syniadau i nawr, sut ydw i'n mynd i gael y munud gardio yna i wneud bach o waith i fi? Go on. Be? Roi wisgon? Roi nwylo i yn y munud? Na i trio unrhyw beth. Meirion? Roi nhw i bedwyr. Syniad da. Ond na i trio, gyda bedwyr ddim yma nawr, na i trio. Mae'n ffito, ia. Un. Wel, maen nhw'n edrych yn dda, ydyn nhw. Can i weld yn y brofi nhw. Fan hyn, mae gyda fi potyn. Beth sy'n y potyn? Bach o brydd. Fara sy'n gyda ni. O, bach o fylbs, cennin pedr. I weld os allai gael beth allai allan ar y ffordd nhw'n y pryd. Hyd yn hyn, yn wneud gwaith eitha da. Ni, yma lawr. Un bach arall. Lawr. Bach o ddŵr. Hei! Mae wedi gwneud bach o waith i fi, ydyn nhw? Ond nhw'n wedi garddio. Do? A gobeithio, wythnos yma sy'n dod na, felly nhw mas i'r ardd yn ei bach mwy o waith garddio i fi, beth chi'n meddwl? Eich chi'n gwybod ydych chi? Mae pawb yn gwybod, nid y munud sy'n mynd i fod yn gwneud y waith yma. Na, ond fy nwylo i yn y munud i gwneud y gwaith. Gytuno? Reit, da iawn. Wel, bore yma, fi wedi clywed Emyr yn darllen am yr apostol Paul unwaith yn rhagor. Ydyn ni? Do? A yn y darlleniad, mae Paul yn cyfeirio at ei hunan mewn cyfnod cyn iddo fe ddod yn Gristion. A ni wedi clywed am Paul o'r blaen yn dod. Cyn i Paul i ddod yn Gristion, oedd yn berson neis? Na do. Fi'n cytuno dy tis o sefo. Ni wedi clywed bod Paul ddim yn berson neis o gwbl. Dweud y gwir, roedd e'n mynd o gwmpas y lle, yn arestio Cristnogion, taflu nhw yn y carchar, hyd yn oed yn eu llawn. Just achos bod nhw yn caru ac yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ond, clywon ni, Emyr yn darllen adnod ar ddiwedd y darlleniad sy'n bwysig iawn i ni gofio. Bychwch ni wedi sgwennu bach o'r rhan o'r adnod allan, ond trwy ras Duw, yr wyf yr hyn y dwyf. Allan eto, ond trwy ras Duw, yr wyf yr hyn y dwyf. Hynny yw, roedd Paul person oedd trwy ras Duw. Yn ei ras, dyma Duw yn dod mewn i galon Paul, dyma fe'n newid calon Paul, o fod yn galon oedd yn cysau Cristnogion, ac yn cysau Duw, i fod yn galon aeth ymlaen i wneud pethau anhygoel
gwneud yn siŵr bod gymaint o bobl â phosib ar draws y byd i gyd yn dod i glywed am y fenyl Iesu Grist. A beth mae Duw a Iesu Grist wedi gwneud drosto ni. Nawr, dwi wedi defnyddio'r gair gras lot, heddi. Ni wedi darllen amdano fe, ni wedi canu amdano fe oedd yn emyn cyn ysgolhau'r plant. Dwi'n gwybod bod chi wedi clywed y gair gras droion. Ydych chi'n gwybod beth yw ystyr y gair gras? A mae yn gwestiwn anodd. Peidiwch rhaid poenus nad ydych chi'n gwybod sut mae glir o gras. Unrhyw eisiau rhoi tro? Oce, wel, gras yw anreg na ellir ei ennill. Hynny yw, pan mae person yn derbyn rhywbeth hyfryd, anreg, o bod y person yna ei hunan ddim wedi gwneud dim byd i heiddi cael yr anreg lle cyntaf. Dwi'n synwyr, chi deall? Os y derbyn rhywbeth da, bod chi'ch hunan ddim wedi gwneud dim byd i heiddi'r anreg. A ni'n gwybod bod Duw yn rhoi ac yn rhoi pethau da i ni bob dydd. Ydy ni'n cofio dweud diolch wrth Duw am y holl bethau da hyn mae'n rhoi ni? Ydy? Ydy ni'n dweud diolch bob tro? Eseta, yn da iawn ti. Dwi yn anghofio weithiau. Dwi hyd yn oed yn anghofio, mae gan Dduw i fi'n cael y pethau da yn y lle cyntaf. Ond dwi'n meddwl yn stopio Duw. Mae Duw yn cadw rhoi, a rhoi, a rhoi, a rhoi, a rhoi i'r Duw. Mae'n rhoi y holl bethau da yma, bod ni ddim yn heiddi fe, mae'n rhoi y holl bethau da i ni. Ar ddechrau'r darlleniad, yn adnod 3, Paul wedi sôn a wedi nodi'r ffaith bod Iesu Grist wedi marw ar y groes dros bechaduriaid. Hynny yw, dyna lle welon ni gras yn digwydd ar y groes. Duw yn defnyddio ac yn dangos i ni beth yw gwir ras. Hynny yw, Iesu Grist, yr un o ddim wedi peichio gwbl yn ei bywyd, byth wedi brifo Duw, wedi mynd i'r groes a fodlon marw dros bechodiau'r byd. Dros eich bechodiau chi. Dros fy mechodiau i. Mwyn i sicrhau bod y byd, chi, wedyn ne, yn gallu profi gras Duw o'r holl bethau da yma mae Duw eisiau rhoi i ni. Os chi'n gweld yn unol fel Paul, mae hwn yn wir ar gyfer unrhyw Gristion, a phob Gristion. Mae Duw, trwy'r ysbryd gan, bydd yn newid yn calon ni, newid yn calon ni o fod yn bethau diwerth, dda i ddim, chi'n cofio'r munud? Yeah. Just fel yna, i fod yn galonau sydd eisiau gwneud gwaith da dros Duw. Mwyn, gallu dweud wrth pobl o'n hamgylch ni, beth mae Iesu Grist wedi gwneud dros Duw. Felly, tro nesaf welwch chi bar o fenig garddio, cofiwch, maen nhw'n dda i ddim, maen nhw'n ddiwerth, heb bod yna gwylio yn ddim, nhw'n gwneud y gwaith da, gwneud y gwaith garddio. Ond yn llawer gwell na hynny'n cofiwch bod angen Duw, angen yr ysbryd galan yn ein calonau ni, mwyn i ni i weld a ffynu y gras yn y Duw yn rhoi ni o ddydd i ddydd. Diolch yn fawr chi gwrando ar ben y byddai, yn ymlaen i'r eistedd. Diolch i ti. Fod yn diolch am yr efengyl. Diolch i ti am y efengyl yma i wedi i dderbyn. Diolch i ti am yr efengyl yma sydd yn newid calonau. Diolch am yr efengyl, y neges yma am dy ras, dy gariad anheiddiannol tuag at Bechaduriaid. O arglwydd i ni yn cyffesu bod ni yn o'n i'n hunan arglwydd yn eich gwneud dim. Ond arglwydd wyt ti yn gallu ei newid ni. Dod â ni o farwolaeth i fywyd, o'r tywyllwch i'r goleuni. Da, ti'n ni'n gwyddio, yn gwneud
gwneud y gwaith yna nawr yn calonau pob un ohono ni. Arglwydd falle am y tro cyntaf. Bod rhywun yn clywed yr efengyl ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond ni'n gwybod am bob un ohono ni yma, sgwrs pan mor anodd ni wedi clywed y neges yma. I ni angen cael yn atgoffa. Felly bod y rai yma arglwydd sydd mewn perygl o anghofio, o grwydro a pellhau. Anghofio'r hyn rwyt ti wedi wneud drosto ni. O arglwydd, helpa ni felly, cadwa ni rhag crwydro, rhag gwyro i ffwrdd o fi wrth y ti. Sgweli di fod yn dda. Ni'n gwybod na dyna yw hanes ein gwlad ni. Ti wedi gweithio yn rymus yn y gorffennol, yr efengyl wedi cael ei chyhoeddi'n glir mewn gymaint o fannau trwy Gymru, ond arglwydd y gyffredinol, fel cenedl, ni wedi anghofio hynny, wedi troi cefn arna ti. Arglwydd am ei di drwy garhau felly. Trwy garhau. Ac helpa ni. Helpa ni i fynd ati. Fel pob yn hyn i atgoffa ac i alw pobl yn ôl at y ti fynd. Arglwydd i ni'n gofyn nawr felly. Arna ti weithio yma neu'n plith ni. Ni'n gwylio hefyd ar roedfa bydd Brynhawn yma draw yn y cartref gofal. Ni'n gwylio o'r roedfa heno, ni'n cyflwyno Rodri wrth y ddebregethyn, y fyrddin a arglwydd, yn bob man lle mae'r air di'n cael ei darllen a'i esbonio arglwydd, siarad, heddi, os gweli di bod yn dda. Ni'n cyflwyno'r wythnosau nesaf yma. Ni'n diolch i ti am brodyr a chwiorydd o America arglwydd sydd yn caru ein gwlad ni ac sydd eisiau dod yma i fod yn rhan o'r gwaith. Arglwydd ni'n gweddio a bydde ti yn defnyddio ymdrechion gwael mwyn i bobl cael clywed yn newyddion gorau erioed a dod i gredu yn yr arglwydd Iesu. Dad, derbyn ni nawr felly. Gweithio yno ni, gweithio trwy ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nw'n ni ganio'r atodiad. 17. Dyma gariad pwy a'i treitha am chwiliadwy y diwedd i'r gras cariad anghyddiannol Duw tuag ato. Diolch i fi. Yn ni sefyll i ganu. Come on,
efengyl. Mae hwnna'n cwestiwn od. Wedys i ni wedi eglwys efengyl live Gymraeg Caerdydd. Ni gyd yn gwybod yn dyn ni. Beth yw yr efengyl? Mae'n term ni'n gallu defnyddio yn ysgafn. Weithiau dydy, achos beth yw yr efengyl? Wel, holl neges y Beibl. Os chi wir eisiau deall yr efengyl, mae rhaid i chi ddarllen y Beibl o'r dechrau i'r diwedd. Ond wrth gwrs mae yna rannau o'r ysgrythau sydd yn crynhoi y neges. Mae Paul yn rhoi esiampl o hynny fan hyn. Mae'n siŵr o fod dyfynnu a gweud y gwir un o credoau cynnar yr eglwys, adnod 3 ymlaen. Oherwydd yn y lle cyntaf, dwi ddim yn golygu bod e'n cyntaf o ran amser, mae'n golygu o ran pwysigrwydd. Yn y lle cyntaf, traddodais i chwir hyn a dderbyniant i Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythau. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythau. Ac iddo ddangos i Cephas ac yna i'r deuddeg. Beth yw'r efengyl? Wel, gallwn ni grynhoi fel hyn. Bod Crist wedi cyflawni'r ysgrythau trwy farw, cael ei gladdu, ac yna atgyfodi bod wedi gwneud hyn mwyn delio gyda ein pechodau ni, ac yna bod tystion wedi gweld hynny a wedi cyhoeddi'r neges yna i eraill. Mewn ffordd, falle i rai ohono ni, does dim eisiau ni fynd dim pellach na hynny'r bore yma. Falle i ambell i, mae eisiau chi jyst cymryd chydig bach o amser nawr i ddyfyrio ar y geiriau hyn. Falle bod y rai yma sydd ddim eto wedi credu hyn, a dyma yw. Mae'n grynodeb ydy, mae'n syml iawn, ond dyma yw yr efengyl yn ei hanfod bod Crist wedi marw a cael ei gladdu ac atgyfodi mwyn delio gyda'r pechod chi. A mae'r neges yna oedd Cephas a'r deuddeg wedi brofi, wedi weld, wedi cael ei gyhoeddi, basio lawr, a wedi cyrraedd chi heddi am angen i chi ymateb i'r neges yna. Fel wedys i, beth ni'n gobeithio wneud os yr wythnosau nesaf yw dadbacio be mae Paul yn siarad am yn adnodau 1 ar 10. Ac wrth i ni'n wneud hynny, byddwn ni'n dod i ddeall yn well beth yw hi i fod yn efengylaidd. Yn anfor yna, ni'n jyst yn mynd i ganolbwyntio ar 2 adnod. 2 adnod gyntaf yma. Meddwl, beth mae Paul felly'n dweud am yr efengyl? Beth cyntaf yw mae'r efengyl yn newyddion da. Efengyl yn newyddion da. Adnod 1. Rwy'n am eich atgoffa gyfeillion am yr efengyl. Ac yna nes ymlaen, mae'n dweud eto yr efengyl. Mae'r gair Cymraeg, efengyl, wedi glynu'n agos iawn i'r Groeg, greiddiol, yr evangelion. Ac ystyr y gair yw newyddion da. Nes i gwsleisio hyn, nid jyst enw yw hyn, dwi ddim jyst yn rhyw teitl random, wnawn ni galw hwn yn efengyl. Na, mae hyn yn newyddion da. Does dim false advertising fan hyn. Newyddion da yw'r neges yma. Oedd Paul angen atgoffa Corinthiaid o yr efengyl. A falle bod angen i ni gael ein atgoffa o hyn. Bod yr efengyl, yr neges yma, am y Beibl, neges am Grist, mae'n newyddion da. Mae newyddion da o lawenydd mawr. Os meddyliwch eto, be ni wedi gweld yn barod, beth yw'r efengyl, mae'n fod yr arglwydd Iesu Grist, y Duw ddyn, wedi dod i'r byd yma, fod e wedi dewis dioddef, fod e wedi dewis marw,
mwyn i fi gael maddeiant pechodau, mwyn i fi gael maddeiant a pherthynas gyda Duw, ac yna mae di atgyfodi mwyn rhoi bywyd newydd i bob un sy'n credu. Mae hwn yn ryfeddol. Mae'n newyddion da. Yn aml iawn, os ni'n onest, achos bod pobl yn gwrthwynebu'r neges, pobl ddim yn hoffi'r efengyl, ddim yn hoffi'r term efengylau, ni'n gallu bod yn swil yn dyn ni. Ni'n gallu bod yn embarrassed. Ni bron a bod yn gallu cael ei perswadio bod hwn ddim yn newyddion da. Ond na, dyma yw y newyddion gorau erioed. Falle bydd rhywun yn dweud, wel, ond dyma, nag os yna rhyw elfen negyddol i'r neges, wrth i chi sôn am bechod a drygioni a barn, nag yw hynny'n newyddion drwg, y newyddion trist? Wel, na, ddim wir. Achos y pwynt yw, mae'r holl bethau yna yn o'n barod. Hyd yn heb i ni gyhoeddi unrhyw beth, mae'r byd o dan barn Duw. Mae drygioni yn y byd. Mae pobl yn mynd yn sal. Mae pobl yn marw heb obaith. Heb i ni ddweud gair, mae'r newyddion drwg mas nhw'n barod. Dyw'r efengyl ddim yn ychwanegu at y newyddion drwg. Na, mae pobl yn gwynebu'r newyddion drwg fel maen nhw. Beth i ni'n cynnig yw'r ateb. Beth i ni'n cynnig yw gobaith. Beth i ni'n cynnig yw rhywbeth sydd yn delio gyda'r broblem, a felly mae eisiau ni i fod yn llawen. Mae eisiau ni fod yn hyderus. Ond rhyw ymchwil wedi cael ei wneud yn ddiweddar, a os dwi'n onest, fi ddim wedi mynd ati, fi angen mynd ati i ddarllen yr ymchwil yma a canlyniadau gyd, ond oedd rhywun yn dweud wrtho fi bod nhw'n methu credu bron a bod yr ymateb oedd i bod mor agored yw pobl i eisiau siarad am y Beibl ac eisiau siarad am Iesu Grist ac yn barod i falle ymateb a dod i gyfarfod. Ni wedi perswadio ni bod pobl ddim eisiau y newyddion yma, ond dwi ddim yn wir. Mae newyddion da, a mae pawb yn hoffi newyddion da, dyn nhw. Mae hanes yn efengyl Marc. Yn agos at ddechrau'r efengyl, lle mae Iesu yn iachau dyn. Dyn wedi bod yn diodde o'r gwahanglwydd. Dyn hollol arweithiol. A chi'n cofio, mae Iesu'n rybuddio fe, paid dweud wrth neb beth sydd wedi digwydd i ti. Achos ar y pwynt yno, Iesu ddim eisiau tynnu gormod o sylw at y fe ei hun mewn ffordd, achos bod hynny falle yn ei rwstro fe, yn ei weinidogaeth. Ond chwa beth, yn gamnau'n gyfwys, dyw'r boi yma ddim yn gwrando. Mae'n mynd a mae'n dweud wrth pawb, ac achos hynny, mae pawb yn tynnu at Iesu fel bod e'n gorfod cadw mas yn y llefydd anghysbell. Ond chi'n gweld beth sy'n digwydd fyna? Mae'r dyn yma wedi sylweddoli bod yna newyddion da, a felly dwi'n methu cadw'n dal. Dyw Iesu ddim wedi dweud wrthyn ni i gadw'n arol. Fe gwrth ni na. Byddwn ni'n dod i'r ail beth eisiau ni sylwi. Mae'r efengyl, nid yn unig yn newyddion da, ond mae newyddion i'w chyhoeddi. Rydych eto, nodau 1 a 2. Rwyf am eich atgoffa gyfeillion am yr efengyl a bregethains i chwi. Rwyf eto yn adnod 2, ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethains. Ac yna, rwyf hefyd yn dweud yn adnod 1 ar 10, pryd bynnag am y fi a'i hwy, felly rydym yn pregethu. Ac felly y chrydaswch chwythau. Mae beth sy'n rhywun amlwg yn hyn yw bod yr efengyl, y newyddion da yma, mae'n newyddion sydd angen cael ei gyhoeddi. Mae angen cael ei bregethu, mae angen cael ei rannu gydag eraill, ei esbonio i eraill. Dy'r efengyl ddim yn rhywbeth anelwig. Chi'n cofio cwbl o wythnosau ôl, o'n i'n edrych ar 1 Corinthians 13, o'n i'n edrych ar Paul yn trial esbonio beth yw'n
cariad. A'n teimlo fyna bod e'n anodd. Oedd esbonio beth yw cariad, chydig bach fel esbonio beth yw rhywbeth fel lliw i berson dall. Mae'n anodd chydig bach i ddal gafel ynddo fe, ond yw'r Efengyl ddim fel yna. Wrth gwrs, mae syniadau mawr fan hyn sydd tu hwnt i ni, a bod ni beth yn gallu cyfleu y gwirionedd yma yn llawn, ond ar yr un pryd, yn ei hanfod, mae'r Efengyl yn beth syml, yn beth sydd yn gallu cael ei osod mas mewn ychydig o eiriau a brawddegau a drosglwyddo i basio mlaen i rywun mewn ffordd nhw'n gallu deall. Ni'n dweud yn gynt yn rhoi fan, ni gan i'n dod gorffennwyd y Meseia roes neu bywyd dros bechod y byd. Chi eisiau gwybod beth yr Efengyl? Dyna fe. Os yna fwy dweud oes, os yna bethau sydd angen falle ymhelaethu neu egluro yn ddyfnach, oes, ond dyna fe, gorffennwyd. Meseia roes neu bywyd dros bechod y byd neu fel mae Paul yn dweud yn hyn, y Crist farw dros ein pechodau ar ôl yr ysgwythurau. Nath ei gael ei gladdu, a'i gyfodi'r trydydd dydd yn ôl yr ysgwythurau, a nath e'n ddangos i Cephas ac yna i'r deuddeg ac yna, rai. Mae hon yn newyddion sydd angen cael ei gyhoeddi. Siwr bod ni gyd i clywed rhywun yn gwneud y pwynt yma o'r blaen, fi wedi gwneud y pwynt sawl gwaith yn y gorffennol. Mae'n y ddyfyniad enwog yn oes. Francis o Assisi yn dweud, preach the gospel, use words if necessary. Wel, na. Nonsens yw hynny. Wrth gwrs, mae effaith yr Efengyl yn dangos ei hun. Chi'n gallu gweld rhywun sydd wedi credu'r Efengyl achos mae bywyd nhw yn cael ei trawsnewid a fyddwn ni'n dod nôl at hynny mewn rhai wythnosau. Ond mae'r Efengyl ei hun i rywun i glywed a credu'r Efengyl, mae'n rhaid iddo fe gael ei gyhoeddi iddyn nhw. Mae angen geiriau. Mae gen i'r newyddion gorau yn y byd, a sy'n rhaid i gadwyn o'r frinach, na mae gen i gomisiwn i'w rannu. Mae'r Gwyddi Iesu yn anfon y disgyblion. Ar ôl iddo fe atgyfodi, mae'n ei hanfon o ewch gan hynny. Gwnewch disgyblion o'r holl genhedloedd. Ac ydy mae Dyw yn gael rai i fod yn bregethwyr, a rai i fod yn eningolwyr neu'n genhadon, ond mae'n gael nhw i gyd i fod yn rhan o'r gwaith yma o ledu'r neges. O fynd i Jerusalem, Judea, Samaria ac i bendraw'r byd. Neu gallwn ni ddweud, Eglwys Newydd, Caerdydd, Cymru, Ewrop a phendraw byd. Ni'n rhan o'r gwaith yma. Eto, ydyn ni wedi colli rhywbeth o hyn? Ydyn ni wedi anghofio rhywbeth o hyn? Ydyn ni'n cymryd ein cyfrifoldeb ni i gyhoeddi'r Efengyl o ddifri? Achos nid yn unig mae'n newyddion da, newyddion sydd i'w rhannu, mae'n newyddion holl bwysig, dyma'r trydydd peth hwn. Mae'r Efengyl yn newyddion holl bwysig. Byddai'n eich atgoffa gyfeillion am yr Efengyl a bregethau sy'n chwi ac a dderbyniaso'r chwythau. Yr Efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. Mae Paul mewn ffordd syml iawn fyna'n cyfleu rhywbeth i ni o mor bwysig yw yr Efengyl, neu mor bwysig ddylsyn ni weld yr Efengyl. Gyntaf i gyd, mae'n galw'n sylfaen i bywyd. Sylfaen, y peth cyntaf, yn un mae popeth arall yn cael ei adeiladu arni. Sylfaen, y peth cadarn yna
yn mynd i syrthio. Roedd yn dweud, oeddwn ni'n gyrru neithiwr heibio i ryw building site ac o'ch chi'n gallu gweld, sy'n gwybod beth oedd yn mynd i fod yn cartref i Cymru, ond o'ch chi'n gweld, yn y cwbl o hwnna mor bell oedd twll enfawr a seiliau. Da iawn. Da iawn. Yr adeilad yma'n gwybod I waith. Mae Paul yn dweud mae'r Efengyl yw sylfaen ein bywyd ni. Heb hyn, mae popeth yn ei gwmpo yn ddarnau. Yna mae'n dweud bod e'n foddion iachawdwriaeth, a fan hyn mae'n newid yr iaith chydig bach, y syniad sy'n cael ei gyfleu fan hyn wrth gwrs yw ein bod ni fel pobl yn naturiol ni'n sal. Ni ar gof. Mae gennym ni broblem. Mae'r Beibl yn sôn mewn man eraill bod ni'n farw yn ein camweddau a'n pechodau. A be mae Paul yn dweud nawr yw yr Efengyl yw moddion ein iachawdwriaeth. Yr Efengyl yw'r ffordd I ni'n cael ein gwella. Y ffordd I ni'n cael ein hachur, y ffordd I ni yn dod o farwolaeth I fywyd. Nawr, pan chi'n rhoi hynny gyda'i gilydd, yr Efengyl yma sy'n sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth, ni yn cael ryw syniad o mor bwysig. Mor bwysig yw'r neges yma. Dwi'n bod yn Gristion, credu'r Efengyl, dwi'n ddim yn rhan o'n bywyd ni. Dyma yw ein bywyd ni na beth. Heb hyn does dim bywyd gennym ni. Ac eto, gyda'i ofyn, ydyn ni wedi colli rhywbeth o hyn? Ydyn ni angen ail-ddarganfod rhywbeth o hyn? Fel pobl sy'n yn eglwys Efengylaidd, I ni weithio'n gallu bod yn feirniadol o rai traddodiadau eraill ni'n gweld mae'n just traddodiad gwag yw e. Dyn nhw ddim yn credu'r hyn maen nhw yn dweud maen nhw'n credu, yn sicr maen nhw'n credu bydd y Beibl yn ei ddysgu, just arfer yw e, just allanoliol yw e, just habits yw e. Dim amdano ni. Ni amdano ni. Ydyn ni'n gallu gweud o ddifrieddu? Mae'r Efengyl yw sylfaen ein bywyd a moddion ein iachawdwriaeth. Bydd y pobl yn gallu gweld hynny a dweud hynny wrth edrych ar ein bywyd ni. Dwi ddim yn dweud hwn I wneud I deimlo'n wael neu'n isel. I'n dweud hyn achos mae Paul yn rybuddio, mae'n benigol I hyn ddigwydd a mae eisiau ni ail-ddarganfod yr llawenydd yna. Ond dyna'n ein peth ola. Mae'r pethau ni wedi gweld mor bethau, gallwch chi dweud nhw am bethau eraill hefyd. Hynny mae yna sawl ffurf o newyddion da yn y byd. Mae yna lot o negeseuon sydd angen cael ei ddweud. Mae yna lot o negeseuon sydd yn bwysig. Gallwn ni dweud, mae'n holl bwysig. Ond y dwerydd, mae'r Efengyl yn newyddion unigryw. Dyma sydd yn gosod yr Efengyl ar wahân mewn ffordd yn dyfa. Mae Paul yn dweud, gan atgoffa nhw, o'r Efengyl sy'n sylfaen eich bywyd yn foddion eich iachawdwriaeth a ydych yn dal I lynu wrth yr hyn o'r bregethas. Onid yn ofer rhywbaswch. Ydych yn dal I lynu wrth yr hyn o'r bregethas os nag I chi yn ofer rhywbaswch. Mae gen yma'n rhoi ddylsau'n sobri ni. Mae'n gwneud y ddylsa achosi bob un ohono ni bor mae chwilio
calonau. Ydyn ni'n glynu i'r efengyl. Ydyn ni'n glynu i'r pethau ni wedi clywed a wedi i credu yn y gorffennol. Mae rai pobl yn dweud weithiau dyn nhw, wel, fel Cristion, os chi wedi cael eich achub, chi wastad wedi cael eich achub. Mae'n iawn i ddweud, mae'r Beibl yn dysgu, os yw Duw yn dechrau gwaith da yno ni, fe wneith e gwblhau'r gwaith yno. Mae hynny'n wir. Mae rhaid i gymryd hynny o ddifri. Ond mae'r Beibl hefyd yn dweud, os nag ych chi yn glynu, yna gallwch chi dweud beth bynnag chi moyn am be wnaethoch chi gredu ar ryw adeg. Mae'n ofer, mae'n wastad amser. Mae rhaid i gymryd hynny o ddifri hefyd. Y ffaith ein bod ni'n glynu yw'r prawf ein bod ni wedi credu. Y ffaith ein bod ni'n dyfabarhau ac yn glynu wrth yr efengyl yw'r prawf ein bod ni wedi'n hachub gan Dduw. Wel, os y'n ni'n colli'r efengyl, os y'n ni'n gwadu'r efengyl, os y'n ni'n cyfnewid y neges yma am ryw neges arall, mae Paul yn dweud bod chi fel petai yn y gorffennol wedi credu yn ofer pam, wel achos mae'r efengyl yn unigryw. Mae'n unique. Does na ddim neges arall all ein hachub ni. Mae'r efengyl yn exclusive. Dwi ddim yn un opsiwn ymysg llawer. Dwi ddim, wel, ni fel Cristnogion yn credu hyn, ond os ych chi eisiau credu mewn rhyw newyddion da a cyhoeddi'r newyddion holl bwysig yna, wel, mae hwnna'n iawn i chi, a wneith hwnna fynd â chi at Dduw. Na. Mae'r efengyl yn unigryw. Ni weld yn dod yn y penod y diwethaf, siarad am ddoniau ysbrydol. Mae'n y bethau fel Cristnogion ni'n gallu gwahaniaethu arnyn nhw. Ni'n gallu cael gwahaniaeth farn arnyn nhw, ond ddim popeth. Fe yn yr atgyfodiad, fel wneud bob ymlaen i siarad am, nid yr ysgrythyr, nid y groes, nid yr angen am sancteiddrwydd a newid personol, na, mae'r pethau yma yn ganolog i yr efengyl a felly ni'n methu. Ni'n methu cyfalawdi ar y pethau hyn. Mae Paul yn cyfeirio at nhw fel wedes i yn Awdl 3 fel y pethau cyntaf, y pethau mwyaf pwysig, y pethau sydd yn dod cyn pob dim arall. A fe gael ofyn i chi eto, wrth i ni offer. Ydych chi wedi credu'r newyddion da? Ydych chi'n cofio hwnna bod e'n newyddion da? Ydych chi wedi derbyn yr neges yma ac ydych chi'n cofio bod angen pasio'r neges yma ymlaen hefyd? Ydych chi'n credu ac yn cofio bod y neges yma nid jyst yn bwysig, mae'n holl bwysig, dyma pwy i chi nawr, dyma yw eich bywyd chi. Ac ydyn ni yn glynu wrth hwnna? Yn gweld bod yna ddim ffordd arall i fod yn iawn gyda Duw. Does na ddim efengyl arall, ond hon. Diolch i Dduw am yr efengyl. Amen. Ni orffen bore yma. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynydd. Bydd 423. Fe'n mynd yma yn disgrifio yr efengyl a gwahoddiad yr efengyl yn mynd allan ar llais Duw ei hun. O nef i'r aeth ef ddistaw bain y bryta a phereiddiau sain trwy barthau'r ddeiadron.
Distawydd yw y llyfr, cael pawb eich clywed i syniad, mae Dyw ei hun yn hon. Ennill ola. Ai, sain y fengil cyn bod hir i'r dwyrain a'r gorllewin dir y gogledd oer ar dy. O profed pawb effeithiau hon. Y bydd rhwng plygu gerig bron. A llwydde ym mhob lle. Amen. Yn ei sefyll i ganu hynny. Nawr byddai fi fras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, ac yn deithas o'r ysbryd glân, i aros gyda bob un ohono ni, o lawr hon ac i'r bydd.